Hello, my people. How una dey? I hope say una dey well well o. Okay o, Justin still dey in love with Cora. Okay, my people, if you know say today na your first time wey you dey come across my channel, oya make you quickly waka touch that place wey talk say make you subscribe. Subscribe na free of charge. Okay o, the matter wey carry us come na Justin and our sister, our brother-in-law wey be Justin, and our sister wey be Cora. So the matter wey dey like this, as I dey tell una be say, una know say sometime around early this week, abi na last week, na Cora don come out come talk say in this place called marriage, in this portfolio una dey carry about, say na marriage portfolio, in this same, wetin dey call am, department, na department na better word. In this department like this now wey dey dey call marriage, say she wey be Cora like this, as you dey see am so, no fit, she no think kai kai say she fit waka quick quick enter that department again o. Say she, she slave for her old one o. She do doggy style, do elephantitis style. I no come this one. Do all the style, cook, clean, do everything wey dey say na him you suppose dey do, make dey call you good wife. But this one no still see am as good wife. Say she don do finish, she no dey do again o. Na people come dey talk say, una know say when this matter come out newly, I no wan talk about anything concerning these two people, because at first me I think say na, you know, na normal normal thing na they wan use am catch cruise, make people talk plenty plenty, and they go cash out and they go come back and everything go dey fine. When I come know say this thing no be just that kind matter, na when Cora sister chook mouth put inside the matter. Na that time I know say, no, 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 this one don pass, be careful. Na so, as we dey like this now, so Cora husband come carry this caption come put say him dey hospital, they dey give am drip. Na so him dey on top drip, come say him dey detox all the juju, detoxing the juju. Him come laugh. Una know say this matter like this as e take be so, some people come dey talk say, say this Cora husband learn plenty things from Cora. Him learn say na all this caption, this kind thing wey person go type, na so people go gather for comment section, come type, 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 come talk plenty, plenty, come dey give am publicity, abi publicity, right? Una know say me, I no go school, so I no sabi speak grammar. So na so they say, him learn well well, say him dey do well, say him dey grow well well for this entertainment industry. Na, but some people no still find this thing funny at all. Na so they come jump on top of am, come dey ask am say which one be say you dey detox this thing. This guy here come talk say this man still love this lady o, obviously still dey in love with Cora. My people, wetin una think? Say the other one come talk say why you no wan rest? Say this man, say na real narcissist na him be o. Say him be Yoruba man in oyibo colour. I no understand this one na. Or brother, wetin dey try talk? Which one be real Yoruba man on top oyibo colour? I no understand. Who fit explain wetin this our brother dey try talk? Because I no get it. Other people o, wey if I go dey lift their this thing dey bring here na, e go too plenty for here. The other one come talk say why this man he don leave, separate with Cora, why no wan come go separate in peace? Why no go kukuma waka jeje comot leave Cora alone for them? Say make e no dey too dey bring himself. Na another person come ask am say, oga, na like this person wey dey give juju dey behave. See you, if say dey give you juju true true, you think say drip go remove am? Na somewhere e go dey one corner like this dey wash pants. This one funny me. I wan laugh. I say wetin? Online in-laws, make una take am easy. Make una take am easy. Why una dey drag our oyibo in-law like this? Abi our oyibo former in-law? I don't know how I wan put am. Why una dey drag am? Whether e dey do dozi, maybe the juju, na love juju. So the thing na love, na the love wey e still get for this woman na im dey call juju. So the thing still dey im system. Im dey try take the thing, make e see if im go, you know, detox all day. You know say this drip go dey enter go heart, go everywhere. Im wan see if e go clean all the feelings wey im get for her. Na another person come jump, come ask am say, make im kukuma talk say im don find new babe, say im dey knack, make im follow that one, make im leave Korah for them. No be small thing o. People really drag this man, eh. Online in-law really sit down on top im head. Some people come dey tell am say, ah, na now you know say na juju dey use hold you. When you dey knack our sister, you no know say na juju. That time you like the juju. Na now wey problem don come out, wey una two no dey together, na you come remember say our sister use juju come. Say we no like that kind talk o, make you no dey talk am. Ha. People, a lot of people no find this detoxing of juju funny at all. They no find am funny. Na so they drag uncle like this. But my own be say, all this thing na social media grammar and drama na im they dey do so. As this ones dey like this, no dey surprise tomorrow, tomorrow like this, na so they go say they don forgive each other, they don come back together. All this online in-laws now wey dey drag this one dey go left, dey drag this one dey go right. Wetin una go do now? One thing wey una never understand for husband and wife matter. When husband and wife don get kwanta like this, make you sha no just know as you wan dey one side dey talk am. No go carry your full self jump inside dey talk. Because tomorrow, tomorrow like this, they fit still come back together. When they come back together now, you wey talk this one, you wey talk that one, na then they go laugh you, shame you on top. Na wetin me I wan talk for this matter. Anything wey you get, you wan talk for this matter, make you talk am for comment section and make you click the subscribe button if you never subscribe, eh? Just touch am, na free of charge, make you subscribe. So, I know say as this matter be like this, Korah dey on her own o, dey live her life. Because last time wey I see her post, na where she dey dey dance for her newborn baby. She just dey dance for that one, dey enjoy herself. She no dey even remember say this one dey. Some people come dey ask am say, e dey try make you make sure say Korah don break down before you go move on. As you don leave am, na make you move on. Make you leave am, heal yourself, move on. No dey talk plenty, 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 make you sha put somebody. But one thing me I no understand be say, why e come be say when the going is good, when all the loving up and everything dey, una two go, people wey dey in love or people marriages, all them marriages, na so dem two go dey, you know, when problem don come out, na so everybody go just dey everywhere, dey talk anyhow, dey behave anyhow, dey do all these things, as if people wey dey the marriage since, as they dey there inside that marriage since, na pretense both of them dey dey do since, abi na wetin? Because me, I no dey understand o, I no dey understand. Even if you hate person, you fit get one person or two person wey you fit dey talk about, or about the thing wey the person do to you wey pain you at that moment wey una dey quarrel. Yeah, that one dey understand, because make you no go, make anger no go burst, make your chest no go burst like this, boom, blood and water go just dey come out. You fit just pour am out give person, but in as much as you dey pour am out, I know say na anger, but you no go, you know, come begin dey tell everybody wey dey the street, begin dey tell everybody wey dey your church, for people wey dey go church, begin dey tell every, ah, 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 hey. If you now come talk all those things finish now, because e get one thing wey my mama dey always talk, e say, in every quarrel wey you get with person, as long as you know say this quarrel, e get something wey fit still link me and this person tomorrow, make you sha reduce wetin you talk and how you dey talk am. In my dialect, they go say, "Kuforo mmekọ." This one means say you no go talk everything, no be everything you go talk, because e get one thing wey you fit alter at that moment wey this thing dey happen now, eh? No get any amount of I'm sorry wey you wan talk, no get any amount of abeg you wan beg wey go change that thing wey you do already talk. That thing, if na something wey dey fit, you know, manage, patch am back. That thing wey you don utter like this go spoil everything. No get any mekwatarism again. They no fit mekwata that one. Na im be the reason why e good if couples dey fight like this, make dem dey try. E be like this one wey dem dey talk about Yul Edochie and im wife. That one I go still come bring am come here. Na so another person go bash your husband. Even say you dey fight with your husband, na so you still go comment, like the person comment. So you like as they dey call your husband, dey flave, dey call everything in public, father of your children in public o. See, you and your partner dey quarrel, you fit tell am anything, na two of una, but no allow another person help you tell am anything. E suppose be between two of you. You dey quarrel, na two of una dey quarrel. Tell am anything wey you wan tell am. Another person opinion no suppose matter for that matter wey una two get. Na wetin I say make I come talk. The little one wey me I know sha, na I dey talk. Because this thing wey these two people dey do like this, especially this yellow pawpaw wey be man wey suppose, they say women mouth na tap, toto, they no dey control am. Oga, you man wey come be man na, I no understand. E be like say na men now dey talk pass women these days. So I no understand. Okay o, as you dey detox your juju, make you sha detox all the juju in peace, eh? Detox am rest. As you, make you detox am now, as you don do finish, make you sha rest. My people, na wetin I say make I come give una. If you never subscribe, sha hit the subscribe button. And una bye bye.